Size nebali elitsha elithi umahluko phakathi kwebali elide, inoveli, kunye nebali elifutshane, ngokubhalwa nguNoma. Sakuthi sigxile ke ngoko kwibali elifutshane. Ibali elifutshane njengebali elide linentshayelelo, isiqalo, isiqu kunye nesiphelo. Umahluko lixesha nendlela yokubhalwa nokufundwa kwala mabali. Ibali elifutshane linentshayelelo okanye isiqalo, umzimba okanye isiqu kunye nesiphelo. Umbhali kufuneka azenze ngokukhawuleza nokugxabhagxabhisa okukhulu zonke ezi zinto, kwaye liphathe umxholo omnye ibali elifutshane. Umbhali udla ngokuthatha isiganeko esinye esenzeka ngexesha elifutshane. Masiqale kwintshayelelo. Umbhali ukrobisa abafundi ngezi zinto zilandelayo ngokukhawuleza, kodwa ukwaziswa kwabalinganiswa. Apha umbhali ubonisa oyena mlinganiswa ophambili noyintloko. Usikrobisa nangesimo sentlalo, indawo apho isiganeko siqhubeka khona. Ngezithole zempixano nakhona sifaneleke sibone kwalapha kwintshayelelo. Kumabali amnandi siyiboniswa kwalapha ingxaki akuyo umlinganiswa. Ithi inike umdla kubafundi wokufuna ukwazi ukuba kwakuphelela phi na. Kwisiqu kulapho umbhali abalisa ibali lize lifike kuvuthondaba. Ubhentsisa bonke ubucukubhede bukanobangela wokuba kwenzeke oku nokuya. Sibona umlinganiswa ophambili ezama ebunzimeni ukulungisa ingxaki ekhoyo. Le ngxaki isenokuba nzima njengokuba lihambela phambili ibali. Umfundi usenokufikelwa ziindlela ezininzi elinokuthi ibali liphele ngazo, kodwa kuthi ukuba engaqinisekanga afunde abheke phambili. Ibali malingamani liwulahla umxholo, lithathe imiba engabalulekanga. Khumbula kaloku lifutshane, akufunekanga uchithe xesha. Abalinganiswa mababe bambalwa kangangoko. Kwisiphelo, zonke iziganeko ezenza ibalana ziyasongwa, zifika ekugqibeleni ngokufanelekileyo. Umlinganiswa ngamnye uvuna into ebeyilimile. Kuthi laa ngxaki besiyibone kwintshayelelo ifika isonjululwe apha. Masibe sifutshane, sibe nento yokwenza nomxholo njengentshayelelo. Uphawu esilibona kumabali amafutshane amnandi sisiphelo esothusayo. Esiqwini umfundi ucinga ngeziphelo ezininzi aziqondayo naye umbhali. Umbhali uhlala athi tu, asuke athi gqi nesiphelo aqondayo ukuba umfundi ebengasilindelanga. Uthi umfundi akulicingisisa ibali eli afumanise ukuba esi siphelo sifanelekile, saye siyamkeleka. Sisenokungabi namdla ngenxa yesihloko esikhethwe ngumbhali. Ubutyhifili ekukhetheni isihloko benza umfundi asazi isiphelo engekalifundi ibali. Isihloko esifanelekileyo asidizi nto, kodwa siyarhalisa. Abanye ababhali bade bamxelele umfundi nemfundiso yebalana enye, kanti abanye bashiya nje ukuba ibe ngumfundi ozigqibelayo ukuba imfundiso ithini na. Siphela apho ke isifundo sethu sanamhlanje. Masilindele esilandelayo kwilixa elizayo. Ndicela
ngoko sishare, sisubscribe, side sikhomente. Enkosi, bye bye.